Guys, chwng tini train ni showroom phaijak, chwng onyo jaga thanglai sinai, shoot khaina bagwi. Chwng onyo jaga o khar thanglai sinai. Na bo khar chwrai ja, se khorre khar thak chwrai jo, norok chwngno ta rutuk de. Jikhe bejal tongo. Bejal tongo. Chwng train station sok paijak. Bengo. Hwnkhe chini oro tini train station ni obo hwnkhe secret. Obo secret ya? Secret. Olo nukhe sai mano no, oro train station chwng tang phailaikha. Ni palok tai phaibai ko, hwnkhe kai tabuk hwnkhe kai tamoni bagwi hwnkhe oro phaimani kok sarjana shooting ni bagwi se chwng phaimani train station o, hwnkhe train ni naising laiya, borok naising tongo tai chini palok tei tin jona phai ko boyar song, Gobindo song, Salka song phai ko, hwnkhe bongno chwng naisingjak, hwnkhe chwng to eko chwng khoroktham phaikha, hwnkhe chwng naising laijak, hwnkhe chwng tabuk kisa oro naisingwi bathak gana na norok tong tong oro de srapsa kisa bathakgwi ang vlog kaisa naising do. Luk banting thangkha, omo tamoni bagwi omo rok omo tirok wngkha, omo video o se nugwi mannai tamoni bagwi wngkha. Obo chini chukya tongkho part 2 ni bagwi se do. Hwnkhe dress up khaikha tamo? Sak phai tongo. Boyar song phai tongo. Train, kaisa train thamano no. Nang bagwi train srap yang thangkha. Chwng baira thana tongmani train srap liya thang paikha. Chini dolok joto phaibaikha. Hwnkhe kai tabuk hwnkhe kai shooting sinai. Kande. Iko boyar phaikha, Gobindo phaikha, Salka phaikha. Yango hwnkhe kai ko. Tangko bini mung. Nini mung tamo? Ang mung kwrwi. Mung kwrwi khasuk. Mung si kwrwi hwnkhe ba, bono ang lobwi ringkha ta khasuk hwnwi. Ta shoot chini wngkhana kisa ta, hwnkhe train phaikha to, train ni kisa wngnai do, norok choi sak nai chini vlog. Tongmani ko ice cream chalainai tonglaio. Chini bwsarok biyang da khar thangbaikha. Phailiya, o chikon chikon bwsa biyang da kwmai thangbaikha. Hwnkhe tabuk hwnkhe ice cream chana nai tongo, norok nugwino hwnkhe shooting do kisa train ni shooting khaipaikha. Hai borok khoroknwi swkang nai de. Borok khoroknwi khe jon swkang nai phai buini swkang. Nontola. Tarpor bui tongsa. Saka slai bochu. Tamo bo. Tamo bo. Nok tamo nai tong. Nini mung tamo kwkwi? Ha? Oh. Sugi. Hey, yago kwrwi ya. Sugi delivery boy si. Oh, ma bo dukano video khayo ne. Ya, tisa khe bo mwchang sa. Yes. Mwchang kha le? Mwchang kha, bini no bo solai tong kha. Chwng shooting to khaiwi ko, hwnkhe ngo train ni shooting pai chwng teisa shooting ni nogo phalaijak chwng tabuk. Hwnkhe chwng tini lengsukha onek no sajwk pura pura dini hai pura ano ma khaimani. Ayang go Gobindo tamjani jol jagwi ano phunukgo. Buma, poila no buma khe sikon tei kera. Tabuk khe aswk theng theng aswk tong chong. Abo bo sabano. Buma tabuk. Taisa ang nono kok sana. Khnagre. Tabuk buma ko bwsarok sa kirmani. Wngkha mai kwbang kwbang sa khangke londi oi. Pura sa khangke ta. Hama samani. Abo goi. Bo phangke tong no. Khnagre. Nongno kaisa vlog o phano sano, video bo sawano, chini oro je o short film o je buma wngnai, bo tabuk kisa problem wngwi, bo jotono jora rwmaya wng thangkha, hwnkhe ang bagwi bini bodola chwng tei khoroksa ma tukha bo, tabuk bo chukya tongkho, boni part 2 chwng shooting khai tongo, norok support khaidi, suto mamsung di. Bini channel o subscribe ta khaidi, like bo ta rwdi. Tai dislike rwdi. Comment bo ta khaidi. A mamui songwi nwng tao siring siring. Hei. Ajo salka bai je jaga ta. Khe bo khe nare bini mwkhangno bwrwi luk phang tongo. Iko twi thang. Bini dara ni bua phunukjakmani joljak tong tiro. Bini dara no wacher sama se. Iko no wacher, wacher nola. Joljak tiro yakhai. Seka dol dol joto bwrwi cholai cha. क्या तेरा, तेरे कौन है? भाई है। भाई है क्या आपका? भैया है। भाई नहीं, भैया, भैया। भैया है क्या? भैया। भैया, भैया da. Boyani bwsa bada asanya. Dosa kare. Pora, pora. Ang hai bang jang jang. Obo boya ya, bos boya ra bo. Kok sabur. Kok sabur bonjo hai mang jang jang. Bate. Bwsa update do. O salka. Hai ja. Ini bwsa ka pade ka sa. Hai re. O da ka manai jodi phade. Chini shoot last tai duita tongo clip. Sarik tongkha, sarikni chaita laikha. Phabar shoot paigena. Chini shoot paikha, hwnkhe chwng tabuk nogo thanglaisinai. Iko jotono. Rikena rok poklai tonglaikha borok. Horong thaka, horong thaka. O re gwnai bo. Saliya. Wanjak mani. Ori ta suya. Da ka do, taro ka do. Bye bye, tata.